Achte oanwêzigen, yn de Gouden Swipe stiet ien fragmint dat wy wol neame meie in monumint yn wurden. En dat is de dea fan omke Ids. En yn dizze simmer, op ien fan de aldermoaiste dagen, is op Medwert de boer Ids Wallinga ferstoarn. Net iens op in bêd, seinen de lju letter, mar midden oer de flier. Net iens op in bêd, dat wie sa. It is noch gjin seis oere yn 'e moarn, dan wol er fan 't bêd ôf en Gepke, syn húshâldster, hat hâlden en kearen mei him. Hja wit dat er neat mear ha kin. Myn klean, minske, seit er, it is tiid. Och, gean noch ta, boer, prottelet hja. Wat sille jo no al fan 't bêd ôf dwaan? It is noch mar seis oere. Hja besiket him sêft wer del te triuwen. Dokter hat it har sa yndraaid, sa min mooglik beweging. Toe no, boer, begjint hja wer. En dan wrychtich, hy jout him wer del. Waar is de jonge? freget er moeilik. Hja sitte te breden en, en at hy niis noch sein, tink derom, alles moat stil om en ta gean, de boer sliept. En as wie him dat net sin, hy grommelet noch wat en dan falle him de eagen wer ticht. Gepke bliuwt noch in amerij stean, mar hy kriget grif de rêst wer en dan giet hja ferromme, mar dochs tige yn noed de keamer út. Hy is op, wit hja. En it moat je suver ferwûnderje, dat sei dokter ek, dat er noch libbet. Hy moat dochs wol geef wêze, dizze Ids. Al hoe'n frjemde skutter dat er soms wêze koe, dochs hat Gepke it altyd by him úthâlden. En no't it stadich mei him ôfrint, no is it har of soe hja immen ferlieze moatte dy't har dierber wurden is. It mei miskien in oere of tsien wêze, dan heart hja him wer. Gep! En syn lûd beart troch de hiele foarrij. En sa frjemd near dat hja fljocht yn tûzen hasten nei him ta. En dêr sit Ids, rjochtop. Mei beide hannen om it bêdekoard hat er him ophyst en syn âlde eagen sjogge har rjocht oan. Myn klean, seit er. Och heden boer, wol Gepke wer besykje, mar diskear is it om 'e nocht. En noch har praat oer dokter, noch it iene, noch it oare helpt. Hy wol fan dat bêd ôf en hy sil fan dat bêd ôf. Der is gjin ferwin mear op. Twa fuotten skowe oer de bedsplanke en kroanjend besiket er om op 'e stoel foar it bêd te kommen. As er op it lêst sit, helpt Gep him mei de klean, sels kin er it net mear. Hja lûkt him hoazzen en sokken oan, helpt him yn 'e broek, kiel en festje en dan, nei efkes bekommen, helpt hja him oerein. Efkes stiet er slim te hymjen, mar dan skarrelt er leunjend op syn stôk en op syn húshâldster, fuotsje foar fuotsje en mei in ferbitene troanje de keamer troch en belannet yn 'e grutte stoel foar it finster. Sitte jo sa goed? freget Gep, mar hy andert net. Hy sit dêr in skoftsje te hymjen, dan skuort er de holle omheech en wart har ôf. Gean mar, ik bin neat brek. De húshâldster Ek al is hja bang dat it ferkeard gean sil, giet wol ta de keamer út, mar hja is op har iepenst en sa gau as Ate thús komt, sil se him warskôgje. Stadichoan wurdt it Ids wat rommer. Noch mar koartlyn wie er by steat en flokt tsjin syn lot, mar dêr is er al oerhinne. Stil en steatlik sit er dêr. It liket wol as glimket er, myld en berêstend. Syn holle draait nei lofts en nei rjochts. En rûnom stiet de ierde yn 'e pronk. Hy knikt. Dit betsjut foar him alles en alles. Fier kin er net mear sjen, mar dat hoecht ek net mear. It is yn syn geast en yn syn hert. Alles. Hoe faak dat Gepke ek harket en súntsjes om 'e hoeke fan 'e keamers doarsjocht, hy fernimt har net. Hy sjocht en sjocht mar. Tsjin iterstiid komt Ate thús. En as Gepke him opheint en alles fertelt, rint er daliks nei de keamer. Benei earbiedich sjocht er op him del. Omke, seit er dan. En wer, Omke. Mar der komt gjin andert. Allinne syn hân komt ôfwarrend omheech. Om melkerstiid, hy hat de bussen al op 'e jitkarre en Ype is it lân al yn om de kij nei de jister te driuwen oan 'e skuorside, kin er it net mear úthâlde en giet wer nei him ta. Der is in frjemd benearjend gefoel yn him. En dochs, as syn hân op omke syn earm leit, seit er gewoan, Wy soene melke. En dan ynienen tilt Ids de holle op en seit wûndere helder, Melke yn 'e kamp foar de glêzen! En syn hân wiist foar him út. Ja, omke, seit Ate, en giet de keamer út, sêft en hoeden. Mar bûten de keamer draaft er nei it hiem en nei Keimpe, al op wei nei de jister. Hy bringt him op 'e hichte en dan draaft er it lân yn. Wat no? ropt Ype. As er sjocht dat hja sûnder melkers reau binne en de hikken nei de kamp iepenset hawwe. Trochjeie, seit Ate. Wy melke hjoed yn 'e kamp. Yn 'e kamp? freget Ype. En wat binne dat foar mirakels? It is foar dyn boer, Ype, seit Ate. Hy sit foar it rút en hy wol syn fee sjen. Litte we it mar dwaan, jonge. It is miskien it lêste wat we foar him dwaan kinne. Ype stiet Ate in telle wat oan te sjen en dan flokt er, sa beroerd is er dêrfan. Hy seit neat mear, mar driuwt mei it fee op, dy't der earst wol wat tsjinoan hingje, mar lang om let komme hja de kamp yn. Sa, no moat jim jim mar rêde, seit Ate en giet nei de foarein. En as er de keamer ynkomt, fielt er fuortdaliks wer dat frjemde, benei boppe-ierdske dat om de âld-boer hinne hinget. Hy hat stil sitten te wachtsjen, Ids. Mar no komme se. Hy besiket omheech te kommen, as moast er se allegear tagelyk omeagje, en dan triuwt Ate him in kessen tusken rêch en stoel yn. Sa goed? freget er, mar Ids jout gjin andert. En dêr komme se oan, de prachtich glânzjende kij. De swartbûnte liven stekke skerp ôf tsjin it sinneljocht. Flak foar syn eagen weidet Bontsje twa. Hja tilt de lytse kop omheech en sjocht. Dat is in kostlik skilderij, dat grutte beslach fee dêr yn 'e kamp weidzjend, de manlju derûnder te melken en fierderop, sa fier as men sjen kin, bou en greide. Op 'e bou de weagjende noaten, yn 'e greiden it rypjende hea, bearbeide fan warbere minsken, en heech dêrboppe de grutte pelmûne, dy't mei syn draaiende wjukken it sinneljocht liket te ferpartsjen tusken de lannen dy't ûnder syn bewâld lizze. En foar de glêzen dy stjerrende boer, syn lêste omtinken ferdielend tusken syn âlde longen, syn fee en syn lân. As in kening yn folle útris, sa sit er dêr. De earmtakken op 'e leuning, de eagen rjocht foarút. Der hat ien grutte leafde yn him west, mar dy is jierren lyn bedobbe ûnder de ierde. En no leit dêr it iennichste dat syn libben útmakke foar him. Hy ken de skiednis fan al dy kij, hy ken de krêft en de rispinge fan it lân en hy hat earbiedigens yn him foar alle gewaaks, foar alle libben, foar mem ierde. It is tagelyk machtich en ferskuorrend. Ate doart neat te sizzen. En de húshâldster stiet op in distânsje, de swartsidene skelk mei in tippe foar de eagen. Net ien wit hoe lang as it duorje sil. De tiid liket stil te stean, as woe God him de folle mjitte jaan. Dan is it as giet der in skok troch it machtige lichem. De rjochterhân komt omheech. Ate grypt dy hân. It is as sil er oerein komme en dan seit er, Foar dy en foar Janke. Dan knikt de holle fansiden. Ids Wallinga, boer op Medwert, is rêst. Hy is stoarn as in kening tusken syn fee en syn lân. En yn folle frede hat er syn lêste wurden sein. Gepke wol de gerdinen ticht dwaan, mar Ate seit, Nee, hy sil rêste yn it ljocht, sa lang as it kin. Dankjewol.